Kowe ajar gitar piye le? Mboten, Pak. Tanganku cilik kok. Yo nganggo gitar cilik no. Kae Mas Pandra duwe gitar cilik kae. Cikuan tak ajari. Mah, aku pengen ajar ngedrum kok. Awakmu cilik kok ngono masa arep ajar drum. Aja delok cilik. Pak, sing penting gebukane. Duk prak, duk duk prak, duk prak, duk duk prak, duk prak, duk duk prak, duk prak. Wah, ternyata ya seleramu keras no le. Ora keras, ora kelas, Pak. Wedian keras. Tapi kerasku ora ngawur, Pak. Boleh keras, tapi harus tetap cerdas. Masuk. Sampai yo kudu ngono, Pak. Oh, berarti Pak Dul oleh keras, ning kudu cerdas ngono. Tidak hanya itu, Pak, tapi kudu halus. Lah apa Pak Dul apa terkesan kasar to, Le? Kurang halus. Oh, berarti meskipun gobras gabrus, ning atine halus. Masuk ora? Meskipun wajahnya sadis, tapi hatinya romantis. Wah. Berarti yen kowe nyanyi kesenanganmu ngono ku ya nyanyi kuwi boncen lagu rock, metal ngono le. Ora mesti, Pak. Ora mesti piye to? Kan seleramu keras. Keras kan enggak harus lagu rock. Nah, lagu sing identik keras iki kan lagu rock, ora langgam Jawa. Nyanyi tergantung suasana hati, Pak. Lah nek suasana hati lagi sedih, nyanyi lagu galau. Kan ora iso keras. Nek nyanyine jeru, bisa dadi tetep keras, Pak. Mosok to? Sebab kau terlalu indah dari sekedar kata. Dunia berhenti sejenak menikmati indahmu. Kowe jebule iso nyanyi bareng to? Langsung kecewa. Wah, ya masuk. Wah, suaramu ya lumayan, Opra. Dalem ora, Pak? Ya lumayan seru iki. Nek aku gelem nyanyi tenanan, Mas Momon pedot. Wedian. Selain lagu iki mau, kowe apa sing lagu sing paling hafal? Aja takok aku, Pak. Sampeyan request tak turuti. Elok tenan, iki cah iki di luar dugaan tenan iki. Ndang kok, Pak, request apa? Lah kowe iki menguasai lagu apa? Apa lagu lawas? Apa lagu anyar? Apa lagu setengah lawas? Semua lagu tak gegem, Pak. Wah, tenan pora kowe iki. Lah iki lho, Pak, ngeri buka. Tak gegem lho. Kowe gayamu petita-petiti tok lho. Wajah boleh sadis, tapi hati harus romantis. Laras Dra. Nggih, Om. Ngisi waktu libur timbang gabut. Oh. Sing tindak pundi, Om? Arep niliki Mbak Mendul. Jare wingi bar brekso ngono. Walah, wau esuk pun mlaku-mlaku, Om. Oh iya. Oh ya. Syukur nek wis sehat. Kowe mau nyanyi lagu apa to, Ndra? Kok ketoke asik men. Lagu ngarang dhewe, Om, timbang gabut. Oh, ning liriki kok meng nana-nana. Lah kula ajeng damel kata-katane dereng saged to, Om. Lah digawe bareng mbok piye yo? Tapi kula mboten iso merangkai kata-katai. Ya tak ewangi to. Kowe pengen gawe lagu tentang apa?
tentang kehilangan Om. Kehilangan. Kendra, ya coba di pas ke. Yang benar ora. Tadi malam aku menatap bulan, kulihat wajahmu dilingkari cahaya. Tadi pagi aku menyentuh embun, kulihat senyummu di antara beningnya. Dalam lamunan, dalam hayalan kita berjumpa. Kadang ku sapa, terkadang engkau balik menyapa. Ternyata itu tak nyata, dan nyatanya kau telah tiada. Dalam lamunan, dalam hayalan kita berjumpa. Kadang ku sapa, terkadang engkau balik menyapa. Ternyata itu tak nyata, dan nyatanya kau telah tiada.